Pèssè rè persis rèng binè', wa. Dârâmma rèng binè'? Ètabâng jân jual mahal. Enjâ', haram, yâ. Coba, wa, nadhi'na bâk ta' patè endâ', haram nabâng. Maso'? Arèya, rè. Ad-dunya kadh-dhilli, dhunnya rè padâ bân jâng-bâjângan. Bro, bâdâ jâng-bâjânganna Muslim. Coba tabâng. Bilâ sakejjhâ' apa? Jhâ' ètabâng, jhâ' buru. Coba kok ta' bâsa-bâsa. Yâ, noro' rè. Budi rè. Yâ, noro'. Aro, aro, noro', aro. Mon terro ècè'-kèca'an, ghâmpang nyarè panyandhârân. Yâ, yâ, yâ. Ah. Napa sè èkoca' panyandhârân nèka? Asandhâr sampèyan ka Allah. "Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuhu." Sapa orèng sè nyandhâr, nyarè coba nyandhâr, nyandhâr ka Allah, Allah sè nangghungnga. Adâ' neng-enneng, Cong. Harauan. La ta' pèssè malolo. Ma' lesso ngabâs. Jâwâbbhâ ro menyengit ka kopèng. Ah, pojhur tao lèrèng dinna'. Jhâ' ano ko' ètèmbhâk dâri bâri' ngan nemmo sè bânnya' pèssèna. Wah, lanjut. Mangkana dâri panèka, kaulâ bân sampèyan èajhâri. Buru dâteng langsung grèpè-grèpè. Lewat, lewat, lewat. Kak. Oh, la. Buru dâteng malèbât, grècè', grècè', grècè'. Allah. Mara. Bismillah. Pengumuman. Dulu, grècè'. Iyâ, jârèya mon èbut-sebbut engko' malolo jhân paju jârèya malah. Sèngko' ta' mancing, endorse rèya nyaman. Mana ini? Dhimèn dhunnya nèka marè bâsto, jhâ'. Marè mabâdâ parjhânjhiyân bân Allah. He, dhunnya. Èdingngaghi ghâllu. He, dhunnya, sapa orèng sè ngabdi ka engko', bâ'na ngabdi, yâ. Kèng sapa orèng sè ngabdi ka bâ'na dhunnya, maka dhâddhiyâghin orèng sè ngabdi ka bâ'na jârèya dhâddhi orèng sè èpalesso, èpadhâddhi haddam bân bâ'na. Dhâddhi mon orèng nèka ngabdi ka Allah, dhunnya ghuru bhâkal noro' ngabdi. Kèng mon abâ' ngabdi ka dhunnya, bâ'-abâ'ân sè èpadhâddhi haddam bân dhunnya. Sè ghu ta' lesso haddam. Jhâ' mon neng pondhuk haddam ghânèka sè ghânèka sè modâl èdhukanè. Santrè ta' èdhukanè, haddam èdhukanè. Arapa? Jhâ' semman bân kèyaè. Dhâddhi lesso. Mangkana kaulâ bân sampèyan san-bhisan lesso, ayo ngaddam ka Allah bhâi. Ngabdi ka Allah. Sakalè ngabdi ka Allah, dhunnya noro'. Dari peristiwa Isra Mi'raj itu, Nabi Muhammad bertemu dengan seorang wanita yang sudah tua, tapi masih menarik. Raddhin, ro. Raddhin. Wettowa, apa jârèya? Wettowa ajâm. Dâ', ro. Bânnè wettowa ètèk, yâ. Towa-towa kaladi rè makin towa makin jadi. Yâ, kok ta' jâwâbhân, yo. Wettowa ajâm. Ajâm. Sajân towa ajâm jân lebur. Dâ' remma. Jân raddhin. Kok buru tao, haram buru tao. Ente' ghâllu. Ajâm ghuru mon jân towa jân raddhin. Enjâ' ajâm, yu. Berarti mon bâdâ rèng binè' kanto jân towa jân raddhin berarti rowa. Oh. Ta' nyaman, Ki. Wa-towa ajâm, jân towa jân raddhin. Karena mon ajâm, jân towa jân raddhin. Dhâddhi mon bâdâ rèng binè' jân towa jân raddhin berarti lesso. Pola Laila rowa ajâm, yu. Maè man-dimman nyanyi Laila, Laila sè raddhin. Pola Laila rowa ajâm. Makin tua makin sè. Apa kok sè èterrangaghi? Rèng binè' towa kèng raddhin. Lah nèka Nabi Muhammad ta' nyapa, ta' nyapa. Akhir sareng Malaikat Jibril ajhâwâb, "Ajunan onèng ghellâ' rèng binè' kassa'." "Pasèra ka'dissa', Malaikat Jibril?" "Ka'dissa' dhunnya, Nabi." Nabi, dhunnya nèka jân towa jân èkalèburi bân orèng. Mangkana mon orèng panèka sowa-towana pagghun lèbur ka dhunnya, tamaso' sè neggu' mik. Apa? Engko' orèng kèya sè kodhu dhâddhi napa? Bâdâ duwâ' orèng rè-sarèyan sè ta' lem marè. Jân nyarè, jân nyarè, jân tatemmo, jân pelka'. Jân nyarè, jân nyarè, jân pelka'. Manhumani la yasbighan. Sapa nèka? Talibu ilmin wa talibu malin. Orèng nyarè dhunnya, orèng nyarè èlmo bân nyarè dhunnya. Orèng nyarè èlmo nèka sajân nyarè, sajân nyarè, sajân pelka'. Sajân ngajhi, sajân ngajhi, sajân aromasa bhudhu. Nah, ya boleh. Sajân aromasa bhudhu. Sè ta' marè, jân. Dhunnya sapanèka jhughân. Sajân nyarè, sajân nyarè, sajân pelka'. Sajân andi', sajân andi', sajân terro andi'â. Jân krèkèt. Jâ', duh, ta. Mèmpè apa kok ma' tatemmo bân penonton ngabân jârèya? Allah, ya begitu. Mangkèn, malem mangkèn. Mangkèn nèka sè ngajhi, nèng pangajiân mangkèn nèka bânnya' napa bhunten sè po-seppo? Berarti kan ta' tobuk nyarè èlmo. Bhender? Ghulâ tanya polè, bâ' bânnya'a orèng sè nyarè pèssè dâri orèng sè po-seppo? Bânnya', berarti padâ ta' tobuk. Huh, jâ' rèng la andi' pèssè satriliun, ghi' korupsi bârâmpa triliun, 260 bârâmpa. Pakat apa, yu? Sajuta. Ma' gosip. Bânnè gosip dâlem bâ' rèya. Mon ta' toju' ngowan TV bân, yu. Sajuta. Ghâru mon èbitong 1000 kalè, 1000 juta. Harus samiliar. Mon 1000 miliar, aku ta' tao. Pas satriliun, wah, kata apa ya? Mon 2 triliun, terros bitong, ini insyaallah sampèyan abhânta bi' kadhibi'. Ih, pèssèna tadâ' tong-bitongan. Sè bitong pèssèna orèng. Bâdâ sè lucu. Haram bâdâ. Bâdâ orèng sombong kèng polana dhunnyana tatangghâna. Sombong kèng polana dhunnyana tatangghâna. Bân tao bân cihèr. Aro tang tatangghâ. Sia. Arowa roman teppa' è dâjâna engko'. Dhunnyana bâ'na. Tapè jârèya dhunnyana orèng sè bahas. Bâ'na andi'? Enjâ'. Apa dâ' iklan sè lucu rowa. Bâdâ orèng dhâghâng ès. Bâdâ neng è adâ'na kantor polisi. Pas ngoca', "Bapak dari mana?" "Jual es, Bapak." "Iya, alhamdulillah, Bapak." "Jual es di sini?" "Iya, Bapak." "Kalau saya punya saudara, Bapak." "Di mana?" "Di Bandung." "Di mana?" "Pas di kantor Mahkamah Agung." "Oh iya, di mana lagi?" "Jadi anu di Polda, anu di anu itu." "Jadi pegawai?" "Enggak, jual es juga." Ngala' nyama, lo. Èngghi. Dhâddhi orèng ghâghâ, pas noro' ghâ'-maghâghâ' ghi. Sè saè nèka, èdingngaghi. Sè saè nèka, alhamdulillah, mondhut bâdâna. Betul? Mon mondhut bâdâna nèka rata-rata tennang kaodi'na. Mon dâ-ma bâdâ padahal tadâ', sossa bân seksek nyabâna. Bhender? Akhèrra mon dâ-ma bâdâ pas abâ'na ka'dinto ternyata tadâ' kèng nabâ bâdâ, di-budina pas tadâ' bhârâng bâdâ bhender, arowa sala, arowa sala, bân rowa sala. Sala-sala kabbhi, ana'na sala, binèna sala, ana'na sala, lakèna sala kabbhi, tatangghâna sala kabbhi. Maka akhèrra orèng ghânèka pas ta' andi' tatangghâ. Karna napa? Lakona ghun tokang nyala'aghi. Tapè mon mondhut bâdâna, orèng jhân la berka'a, mon jhân abâ', jhân la bâjâna, jhân la nompa' sepeda ontel, orèng berka', orèng nompa' mobil, abâ' nompa' sepeda ontel. Ghi' la bâdâna ghânèka. Tapè mon sampèyan andi', èdu'aaghi bi' ghulâ. Mandhâr moghâ lancar rejekkèna. Mandhâr barokah. Mandhâr dhâddhi dhunnya manfaat. Ghu'-lagghu' mon soghi sampèyan mandhâr moghâ ta' cerrè'a. Bisa berbagi dengan orang lain. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Shalawatullah. È dâlem peristiwa Isra Mi'raj nèka, Allah Subhanahu wa Ta'ala memulai dengan Subhana, betul? Maha Suci Allah. Ghulâ mator nèka terakhir. Pas ghulâ pindhâ'aghi ka tamanan, orèng nèka mon lebur maos tasbih, maos, bânnè neggu' tasbih. Maca Subhanallah, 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 atau Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ètambâi polè, "Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Kèngèng. Satu. Ini, berarti empèyan mon lebur maos tasbih bân ghulâ bân sampèyan, empèyan ampon satu frekuensi dengan ciptaan Allah yang ada di muka bumi. Kok ma' bâdâ bom Israel. Anèka nè, angèn ngghi, ngghi. Ser-kalesseran kan? Nèka jhâ' èpon awirid maos tasbih. Berarti ghulâ bân sampèyan mon maos tasbih, sakanca'an bân angèn. Berarti salamet. Kèlap. Dua. Ya, tadâ' kèlap, adâ' kèlap amonyè dua, adâ'. Kèlap nalèkana manyambar, toar, ka'dissa' jhâ' èpon bertasbih. Mangkana ghulâ bân sampèyan èpakon maos tasbih. "Subhana may yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." Èpasalamet. Anapa? Kèlap bertasbih, kita bertasbih. Berarti sakanca'an, satu server, satu frekuensi. Betul? Daun. Daun apa? Daun morogi. Anèka kan bisa èkakan. Tapè nèka bilâ èpotel sè anyama daun morogi. Ghi' ta' kerrèng nyamana daunna. Èsabâ' è attas kobhurân. Bisa madhemmang sèksa kobhur. Kenapa? Karena nèka bertasbih. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih, walakin la tafqahuna tasbihahum." Semua ini bertasbih kepada Allah, cuma kalian tidak ada yang tahu tasbihnya mereka. Kata, dung, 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 dung. Bener. Karowa bânnè kata du, du. Pas bi' sampèyan pas nyamaè kata sel, du. Dung sel dungnga kata. Karowa bânnè du, du. Bânnè. Parèksanè. Nabi Muhammad adhâbu, "La taqtulud dhafadi'," jhâ' patè'è kata'-kata' jârèya. "Fa inna naqiqaha tasbih," karena dung sel dungnga kata' jârèya maca tasbih. Berarti sampèyan sakanca'an bân Sakanca'an bân kata', sakanca'an bân angin, sakanca'an bân kelap, sakanca'an bân matahari, sakanca'an bân nèka. Berarti kalau kita sudah satu server dengan apa yang diciptakan Allah di bumi ini, diciptakan oleh Allah di bumi ini, berarti kaulâ bân sampèyan mon lebur maca'an tasbih, èpasalamet bân Allah. Siapa? Siapa rawa? Maca tasbih? Siap nono. Lerres, Pak? Lerres, Bu? Dâlem sampèyan, mon maca marèna takbir, roh, apa nabhâjâng, roh? Ayo. Allahu Akbar kabira, terus. Walhamdulillahi katsira, terus. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa subhanallahi, dan bertasbih kepada Allah, Maha Suci Allah, bukratan wa asila. Ghulâ-ghu rè-sorè, ghulâ-ghu rè-sorè. Dhâddhi, sampèyan maca tasbih ghulâ-ghu rè-sorè. Mon terro salameddhâ. Ghulâ anapa ma' mator nganèka? Karena mangkèn zamanna musibah cè' bânnya'an. Bencana alam, bencana alam. Dhâddhi, mon terro akanca'a bân mereka, mèlè ta' mereka ghulâ bân sampèyan. Pabânnya' tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Dâremma, mantap. Mantap. Sampèyan mon lebur tasbih, bertasbih, sampèyan mon andi' masalah, segera mendapatkan jalan keluar. Bâdâ dalil, kè? Bâdâ. "Falaula annahu kana minal musabbihin, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Jhâ' sakènga Nabbhi Yunus, sè èyano jhuko' rowa. Jhâ' sakènga Yunus rowa, arowa sè èyano jhuko' rowa, èkakan jhuko' sampè' dâpa' ka dâlem tabu'na. Arowa jhâ' sakènga orèng jârèya ta' maca'an tasbih, tidak bersering bertasbih, maka niscaya tang nabbhi rowa sè bâdâ è dâlem jhuko' rowa, arowa bhâkal bâdâ è dâlem tabu'na jhuko' sampè' kiyamat. Tapi berhubung sering bertasbih, akhirnya dia cepat keluar dari jhuko', dari tabu'na jhuko'. Napa tasbihna? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Sènga' bânnè "inni kuntum" la, sè ngèdhing "inni kuntum, inni kuntum". Yâ soro mondhuk ka kabin. Yâ, Anda ta' tao. "La ilaha illa anta." "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum." Ha, tarèk "inni kuntum", "inni kuntu". "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta, sobung Pangèran sè patot èsembhâ kèng ajunan. Subhanaka, Maha Socè ajunan. Inni, songghuna ghulâ, kuntu, bâdâ kaulâ, minadh dhalimin, tamaso' orèng dhalim. Ngakonè dhân ghulâ, ya Allah, jhâ' abâ' dhalim, bânnya' dhusa ka ajunan. Abdhina dhalim, abdhina dhalim. Maka nèka du'ana orèng sossa. Dhâddhi, sampèyan mon sossa, maca'an tasbih, bhâkal èbâdhina jhâlân kalowar sareng Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga, ini apa, Bang? Kok ta' toman tatemmo la ghighir wak-wakan. Yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.